Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Folofola ʻe lau atu ia pea mei he Hepelū vahe 12 veesi 2, ʻa ia ʻoku hoko atu pē ia ʻi he malanga fika 6. Hepelū vahe 12 veesi 2, ʻo tau fakamamaʻu. Sio fakamamaʻu ki he takimuʻa ʻi he tui mo hono fakaaʻu, ʻio ʻa Sīsū. ʻA ia ko e meʻa ke ne maʻu ʻa e fiefia naʻe taʻohomaki kiate ia. Ko ia naʻa ne kātaki ʻa e mate kalusefai, pea naʻe ʻikai te ne tokaʻi hono fakamāuʻi, hono fakamāʻi, pea kuo ne nofo hifo foki mei he toʻomataʻu ʻo e taloni ʻo e ʻOtua. Haleluia, fakafetaʻi. Kaveinga, final call ʻo e 2015. Final call ʻo e 2015 ke tau sio fakamamaʻu kia Sīsū. Fakamamaʻu kia Sīsū. Sio fakamamaʻu kia Sīsū. Fix your eyes on Jesus. Set your eyes on Jesus. Keep looking unto Jesus. Kāinga, tai e taimi. ʻOku ou tui ko e taimi leva ke ke tatau ki he 2015 pea ke taʻataʻalo ki ai. Say goodbye to yourself. Goodbye to the old nature that corrupted you with the deceitful lust. And throw off, throw off every weight and the sin that so easily entangle you. Ko ia ʻa e lea ʻa e malanga hono ono. Ka tau lele ko e fakangangana, fakangangana ʻa e ngaahi fakamamafa kae ʻumaʻā e ngaahi angahala ʻoku tau moʻua ngofua ai, and run the race, run the race that marked before us with perseverance. Keep looking unto Jesus. Keep looking unto Jesus, for he's the author, he's the author and the perfecter of our faith. Hallelujah. To whom the joy that has been set upon him, upon him to endure, to endure the cross and despising its shame. So he sat down on the right, right, right of the throne of God. Hallelujah. Tau fakamamaʻu, tau fakamamaʻu kia Sīsū. ʻImanuela, tau fakamamaʻu kia Sīsū. He ko ia e sīpinga moʻui. Ko ia e sīpinga moʻui ke tau faifai tahi ki ai. ʻI he angamaʻa, ʻi he angatonu, ʻi he haohaoa, ʻi he talangofua. Hallelujah. He ko e ʻOtua ʻoku tau tauhi, ko e ʻOtua ia ʻoku manako ki he maʻa, ʻoku manako ki he haohaoa, ʻoku manako ki he faitotonu. Ko ia, ko e maʻa te ne mātā ia, ko e faitotonu. ʻOku talamai ʻoku holoi tounga mai hono ngaahi tāpuaki, kae fakatoʻulu mai hono ngaahi fakamonūʻia. Meʻa kotoa pē te ke ala ki ai ʻe fakamonūʻia, ʻe fakamonūʻia. Ka talamai ia, ko e faitotonu te ne maluʻi ʻa e laka haohaoa, ʻa e laka haohaoa. Kāinga, ko e ngaahi manako ʻo e ʻOtua ke tau fakamamaʻu ki ai. Tau sio fakamamaʻu ki he ngaahi manako ʻo e ʻOtua. Koeʻuhi ka lava ke tau hanga ʻo lohuʻi mai ʻene hōifua. ʻE ʻoua te tau toe hilahila takai holo. Tau fakamamaʻu ki ai. Ko e lea sio holo, te ne hanga ia ʻo kaihaʻasi ʻa e monū ʻo e taʻu foʻou. Te ne kaihaʻasi ʻa e monū ʻo e taʻu foʻou hoʻo toe hilahila holo. Pea iku ʻo ke toe sio kovi ai, pea ke sio taʻaki ai. Ka ke fakamamaʻu kia Sīsū. Fakamamaʻu kia Sīsū, talamai ʻe he Saame. Tanga ʻaki hoku mata ki he ngaahi moʻunga, he ʻoku fou mei ai ʻa hoku tokoni. Haleluia. Saame 25 veesi 10. ʻOku hanga maʻu pē hoku mata kia Sihova. Koeʻuhi, he ko ia te ne fakahao hoku vaʻe mei he kupenga. Hepelū vahe 2 veesi 8 pea mo e 9, 9 pea mo e 10. Tokotaha pē ke tau sio ki ai, ko e tokotaha pē ke tau fakamamaʻu ki ai, ko e tokotaha ko ia naʻe ngaohi ia ke māʻulalo siʻi ʻi he kau ʻāngelo, ko Sīsū. Ko Sīsū, ko e meʻa ʻi heʻene kātaki ʻa e mamahi ʻo e pekia, naʻe fakakalauni ia ʻaki ʻa e lāngilangi pea mo e fakaʻapaʻapa ia. Ko e ʻofa pē ia ʻa e ʻOtua. Ko e ʻofa pē ia ʻa e ʻOtua, koeʻuhi ke ne kamata e mate ʻi he faʻahinga ʻo e tangata takitaha. Pea naʻe taau pē ia mo ʻene ʻAfio, naʻe taau pē ia pea mo ʻene ʻAfio. Koeʻuhi, he kuo ʻaʻana e meʻa kotoa pē, pea foʻi ʻiate ia e meʻa kotoa pē, ke ne taki ki he lāngilangi. Ke ne taki ki he lāngilangi ha ngaahi foha tokolahi. Koeʻuhi ko ʻene fakahaohaoa e takimuʻa ʻi hona lolotonga, ko e meʻa ʻi heʻene kātaki ʻa e mamahi. Kāinga, ko e kātaki mamahi ia, ko e fua ia ʻo e ikuna. Ko e fua ia ʻo e ikuna, ko e fua ia naʻe ikuna ʻaki he takimuʻa ʻa hotau ngaahi fili fakamui. Ko e ikuna ʻi he kātaki mamahi. Haleluia, fakafetaʻi. Ko e ikuna ʻi he kātaki mamahi. Ko e foʻi fua ko ia, ko e foʻi fua ia ʻoku fai ʻaki ʻa e ikuna. Ko ʻetau ikuna ʻi he lavaʻi ʻo e kātaki mamahi. ʻOua ke tau fua ke tau toe ikuna ha toe meʻa kehe. Ka ko ʻetau luelue, pea tau ikunaʻi ʻa e kātaki mamahi, ko e fua naʻa ne ikuna ʻaki ʻa hotau ngaahi fili. Fakafetaʻi. Jesus faced enemy, and he conquered the enemy and all the forces of hell. Hallelujah. And he destroyed the work of the enemy. Pea ko e ikuna ia kuo fai ʻe Sīsū, ko ʻetau ikuna noa pē. Hallelujah. Fakafetaʻi. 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 He tokolahi e kakai ia. ʻOku tokolahi e kakai ia ʻoku nau kei tō pīkoi, tōtōʻohi, ʻikai ke nau fie māvae kinautolu honau motuʻaʻianga. ʻIkai ke nau fie māvae, pea ko e pehepehē ai pē, pehepehē ai pē, ʻo ke fēfē ai. Fakafetaʻi, fakafetaʻi. Ko e final call ʻo e 2015 eni, ko e faingamālie ko Sīsū ena ʻoku tuʻu he matapā ho loto. Hangē ko e malanga naʻa tau fanongo ai. ʻOku tuʻu he matapā ho loto, ko ʻene fiemaʻu ho loto, koeʻuhi he ko e tangata ia ʻo e loto, naʻe tupu ʻi he loto, pea ne ʻafioʻi e māhina, māpiunga kotoa pē ʻo e loto, pea ne fiemaʻu ia ke ngaohi ho loto, ke puleʻi ʻe he angamaʻa, ke puleʻi ʻe he moʻui haohaoa, ke puleʻi ʻe he faitotonu, ke puleʻi ʻe he talangofua. He ko e ʻOtua ʻoku ne hā, ʻoku ne hanga ʻo teke ʻa e langi ʻo e talangofua. ʻOku ne teke ʻa e langi ʻo e talangofua, hangē ko ena ne fai kia ʻĒpalahame, te u ngaohi koe ko e puleʻanga lahi, te u fakamonūʻia koe, te u fakatauʻolunga ho hui ko ā, pea te ke hoko ko e monūʻiaʻanga. Haleluia, fakafetaʻi, fakafetaʻi atu, fakafetaʻi atu. Ko ia, ko e faingamālie ia, fakaava ho loto, fakafaingofuaʻi ka hū atu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e tangata ia ʻo e loto, ke ne hanga ʻo fai ʻene ngāue fungani ʻi ho loto, ʻi ho loto, fakamaʻa, pea fakafoʻou. Pea ʻikai ke ke kei tatau koe. You're not the same anymore. It's no longer I that live, it's Christ in me. It's Christ in me. Because if anyone is in Christ, the old has passed away, the new has come. Ka ʻia Kalaisi pē ha taha, ko e mātuʻaki fakatupu ia, kuo mole e ngaahi meʻa onoʻaho, uē, kuo hoko foʻou, kuo hoko foʻou. Pea liliu ai ho tōʻonga moʻui, he kuo ke fanauʻi foʻou, pea ke tonuhia ai, pea ke fiemālie ai, pea ke fiefia ai. Ko e fiefia ia naʻe talahumaki ki he takimuʻa, naʻe talahumaki kae kei ikuna, kei ikuna ʻa e fili, kei ikuna ʻaki ʻa ʻene kātaki ʻo e mamahi. Ka ko e mamahi, ko e mamahi ʻo e mate kalusefai, ko e mamahi ʻo e mate kalusefai. Kāinga, ko ʻetau faingamālie ē, kuo tuku mai he lau miniti ko eni, mamahi mate, ko ia ʻa e meʻa te tau hū ʻaki he taʻu foʻou, ko ʻetau hū he ikuna ko ia, ikuna kuo fai ʻe Kalaisi, ko ʻetau hū he lue, ʻi he faʻahinga fiefia, he ikuna ʻo e hā, ʻo e mamahi, kātaki mamahi, ʻo e kātaki mamahi, ka ko e mamahi ʻi he mate kalusefai. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, mo e meʻa ko eni totonu ke ta hanga leva ʻo fakapapauʻi ʻa e meʻa ʻoku ta tuku ai, meʻa kapau ʻoku teʻeki ai mahino, fakafaingofua leva, fakafaingofua leva e tangata ʻo e loto ke hoko mai ʻo ngāue ʻi ho loto. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. 581 e himi, 581 veesi 5. Tuʻu ko e ngaahi lelei ʻo e langi ʻoku tuʻu maʻu ʻo ʻikai ngatuvai. Pea ka ʻosi hono taimi, te u kei tōʻoa pē ʻi ho fofonga, Sīsū. Ka sio, ka sio pau, te u lata ai au, pea kau ka sioa ho fofonga, Sīsū, te u toki lata, te u lata ai au. Fakafetaʻi. ʻĒmeni.